Mga sangkay nga nakaagi na mabiwangan na gugma. Ini para hayo cha-cha-ta, waray upay pili. Pag-subscribe na. Nasering ka, study first in priority. Maudawan imo pirmi ngay istorya. Nagsiring pangawaray anay uyab. Kay karuyag mo unaan diploma. Hintuoan ko good-an imo mga pulong. Naghinulat ako bisan masakit. Abi ko nga ako an mahuhulat. Samtang ikaw nagpapadayon hit pag-eskwela. Pero hang kakulop na kita ta, ikaw may kaupod nga lain haplasa. Nagkatawa ka mo nga magkahawak. Nasakitan gud ini nga dughan. Nasering ka, study first in priority. Pero pagkita ko kakulop haimo, may da ka na ngayan hinbag o kunta. Nagsiring ka lahin matuo. Waray na unta ako naglaom. Waray na unta ako naghinulat. Mas maopay ang tinuod nga pulong. Kay ang buwa mas masakit pamatian. Pirme ko, ikaw ginaataman. Maski sinzon laan akchat. Kon mangumusta usala ka emoji. Pero haibagab inaan istorya. Nagdara pa ako hin tsokolate. Nagdara pa hin rosas pula. Pero ang tanan ko nga paningkamot. Na ang konahit iba nga lalaki. Waray ako na sinahai mo. Nasubula kay waray ka nagsumat. Ang kamatuoran bisan mapait. Mas maopay kayhan mga pasangil. Nasering ka, study first in priority. Pero pagkita ko kakulop paimo, may da ka na ngayan hinbag o konta. Nagsiring ka lahin matuod. Kundiri ako an imo ginpipili. Akon launta karawaton. Kay ang gugma diri ginpipirit. Kon waray na kinahanglan bumaya. Bisan sugad man an nahitabo. Nagpapasalamat ako haimo. Kay pinaagihan ka sakitan. Natudlo ako paghatag bilihaak kalugaringon. May adlaw pa nga matatawa. May tawo pa nga matuod ang gugma. An kasing-kasing diri mapupukan. Kay may paglaong paghihapon. Nasering ka, study first in priority. Pero iba man an imo prioridad. May da ka na ngayan hinbag o konta. Nagsiring ka lahin matuod. Salamatan mga handumanan. Panamilit na ini nga awit. Ang cha-cha padayon lagi hapon. Bisan na pagyas ang gugma naton. Hasunod nga higugmaon. Ayaw na pagsering. Study first kon. Praiba na di ay matuod la firme. Cha-cha-ta, waray upay TV. This arrangement has 2 verses, 2 pre-choruses, 3 choruses, a bridge, and an outro, making it suitable for a 4 to 5 minute classic. Waray cha-cha performance at around high APBM.